Diyos marahay na hapon po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, sin kabanalan, kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Brent Madrinian, kan Martin Spicha, asinin sarong anonymous. For the gift of life of John Ernest, and for all the blessings received, dulot ni Arlene and Ernesto Relucio and family. Special na mga kahagadan, for complete healing and full recovery of Samantha, dulot ni Samantha Mendoza. For fast recovery of John Bon Layton, ni Rosalie Arciga and family. Kahagadan man ni Christine Grace Gumabong. For complete healing and fast recovery of Salve Sapra, kan Lucido family. For the civil service exam of Ludilyn Daen and Lisette Quinones, ni Jacqueline Daen and family. Kahagadan man ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag, ki Salvador asin Adelina ni Dr. Adelsa Raginio T. Ki Rafael kan Santilian family, ki Roger Sr. Rosario Jose, Crescencia, Efren and all souls ni Arlene and Ernesto Relucio and family. Sa liwat mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay
nabanggi po sa saindo gabos. Ngunyan iyo an ikawalong Domingo sa ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Magumag sa kagurangan, bilog ng inaban, maupang magsamba, maupang maglingkod sa saiyang ngaran, magdulot at sin magumag sa kagurangan, sa kagurangan. Sa kagurangan, kigas sa iyang banwan, linapon maging banal, nilipon maging saro, sa Diyos na sa tungkap tubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. han kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. padagos po kitang nagdudulot kan sa tuyang mga pamibi para kay Papa Francisco. He has been in the hospital for 17 days now. Ipamibi ta na paumayan siya kan mahal na Diyos, makapagpadagos sa paglingkod sa simbahan. Our speech is a gift, regalo ang biyaya na makapagtaram. Asin iyo po ini ang saro sa mga sukol kan sa tuyang pagkatawo. Hali iyan, digdi sa puso. Punantaan Santa Misa sa pagsiyasat ngunyan kan sa tuyang mga puso, balikan ining mga nakaaging aldaw, kung kasuarin kita, da inagin mabuot sa pagtaram, da inag consider kan mamamatian kan kapwa, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang na ako ipamigdi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulungan, sa
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, magtugot ka, nalugod ang lakaw kan kinaban, husayon para sa mo, kan sa imong matuninong na pamamahala. Asinan sa imong simbahan, mag-ugma, huli kan sa imong matiwasay na kaludukan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. An kadunungan, tabang sato sa pagsabot kan mga manlain-lain na pangyayari sa satong buhay. An paghurup-hurup, tabang sa pagsabot, asin pagpararom kan pagsunod sa dalan kan Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. An itinataram nin sarong tawo, nagpapahayag kan sa iyang mga sala. Nakakaarog iyan sa sarong saraan, na minasara kan ati. An pag-isip nin sarong tawo, nagpapahiling kan sa iyang ugali. Siring na an horno, nagpapahiling kan anuman na barana, sa koron na ilinalaog dyan. Mamimidbid mo kung paano inataman ang sarong kahoy huli sa mga bunga kaiyan. Asin maaaraman mo ang namamateanin sarong tao huli sa saiyang itinataram. Dei mo pag umawon an si isay man na bago mo siya madangog na magtaram. Iyan ang tunay na pagbalo. Ang tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Marahay ang pagpasalamat sa imo, kagurangnan, ang pag-awit ni mga pag-omaw sa imong ngaran, o kahuruhalang kawing Diyos, ang pagbalangibog kandanay mong pagkamuot sa pagkaaga, asin kan sa imong pagkamaimbod, pagkabanggi. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Siring sinda sa mga kahoy na itinanom sa harong nin kagurangnan, nagtatalubo sinda sa mga patyo nin satong Diyos. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Danay na mabunga, maski gurang na, danay na makusog, danay na berde, nagpapahiling ini na ang kagurangnan matanos, na mayo nin karatan sa sakong parasurog. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Ikaduwang babasahon. An kapangyarihan ni Kristo, minapagirumdom sa to kan sa tong pagiging dayupot sa Diyos. Magsarig mandugod kita sa iya, asin maging masinunod-sunod sa iyang kabutan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kun an malalapaon, masanglian na kan bakong malalapaon, asin kun an magagadanon, masanglian na kan bakong magagadanon, mauutob ang kasuratan na nagsasabi, nadaog na ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan. O kagadanan, hain ang kapangganahan mo. O kagadanan, hain na ang sa imong kapangyarihan sa pagkulog. Ang kapangyarihan kan kagadanan sa pagkulog, iyo ang kasaklan. Asin ang kapangyarihan kan kasaklan, iyo ang katugunan. Alagad salamat sa Diyos na iyo ang nagtatao sa to, nin kapangganahan, huli kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Kaya ngani, namumutan kong mga tugang, maging pusog kamo sa kamasarig. Magdanay kamong mahigos sa trabaho nindo para sa kagurangnan. Huli taaram nindo na bakong sayang an anoman na napaglingkod nindo sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Ikaw kagurangan, andalan, anmo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Inusipan sinda ni Jesus kan parabulang ini. An sarong tawong buta, day pwedeng magkabit sa kapwa buta. Dahil pareho sindang mahuhulog sa kalot. Mayong disipulo na mas madunong kisa sa iyang maestro. Alagad kung tapos na siyang matukduan, makakaarog siya sa iyang maestro. Ta daw ta nahihiling mo an kasadit na ati sa matakan sa imong tugang, alagad da imo nahihiling an dakulang ati sa sadiri mong mata. Paanong masasabi mo sa imong tugang ko, halion ko an ati sa mata mo? Kunda imo nga ni nahihiling an dakulang ati sa sadiri mong mata. Hali ango na an dakulang ati sa imong mga mata, tanganing makahiling kanin marhay. Dangan pwede mo nang mahali an sadit na ati sa mata kan sa imong tugang. An marhay na kahoy, da imabunga nin maraot. An maraot na kahoy, da imabunga nin marhay. An lambang kahoy na mimidbid sa bunga. Huli ta da nagbubunga nin bayawas an limonsito, o nin ubas an labnig. An marhay na tawo, marhay man an gibo, dahil pano nin nasasaray na karahayan an sa iyang puso. An maraot na tawo, maraot man an gibo, huli ta pano nin nasasaray na karatan an sa iyang puso. Huli ta sa kapanoan kan puso, nagtataram an nguso. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Iyo po ini ang ultimong Domingo for the time being. Sa masunod na Domingo pagbalikta will be Lenten season. Kaya ini po ang huring Domingo kan ordinary time for the time being. I-resume ta ini pagkatapos kan Easter season. Ining babasahon ta po ngunyan, all readings today are inviting us to grow into better persons. Mapuon po ako sa paghapot sa Indo. Igwa po ba kamong bistado na tawo na mahilig magtaonin advice, pero siya mismo, daig ginigibo ang sadiri niyang advice. Garo nakasmile na po ining mga nasa pinakainutan. Halimbawa, sasabihan ka kan tawong ini, maging pasensyoso ka. Pero siya man nga ni, pirming mainiton ang payo. O kaya sasabihan ka kan sarong tawo, magmabuot ka daw, be kind, be considerate. Pero siya man nga ni, harsh, magtaram, critical sa ibang tawo. Baka igwa na po kamong naiisip na pandok, kamidbid na arog ka ini. But before we go on judging other people, bago tasinda ikauyam, baka mas magayon kung hilingon mo na ang sadiri. Baka arog man kita kaini, tibaad kita man, da iginigibo ang satuyang tinataram. Mga tugang, malinaw po ang tinutukdo kan satuyang maestro, ngunyan na Domingo. He teaches us this important lesson. What we say reveals who we are. Uliton ta daw pong sarabay, what we say reveals who we are. Namimidbidan daan sarong tawo sa paagi kan pagtaram niya. Kasintang tangani pong tabangan kitang masabutan ini, Jesus presents to us three images, three imageries. Enot, naghahapot po ang kagurangnan, can the blind lead the blind? Aramtaan simbag dyan. Imagine, igwa pong duwang tawo, parehas na naglalakaw, dai nakakahiling, dai nakakamaan, dangan ginaguide nindaan kada saro. It's a disaster waiting to happen.
Tibaad masingkog sinda sa kunsain, lalo na kung daiman ninda kabisado an inaagihan. Marhay taigwaman po kitang mga tugang na blind, nakabisado na ninda ang linalakawan ninda. Pero paano kung dai? Tibaad mahulog sa kalot, tibaad maligis nin auto. But sabihon po kan hapot ni Jesus, kung da itango na akuon an sa diritang kakulangan, di taman matatabangan an sa tuyang kapwa. Tabangan ngo na an sa diri, bago tatabangan an iba. Pero kadaklan na beses, bakong arog ka ini an gibo, ta ano po? Mainot ngo na an pag-judge nin ibang tao, bago kita maghiling kan sa diri. Kaya sa ikaduwang image na ginagamit ni Jesus, iyo po yan ang tinutokdo niya. Sabi niya, igwada ang sarong tawo na tinatabangan ang sarupang tawo na halion an ati sa mata niya. Pero itong ati, sadit man sana. Di niya nahihiling na may mas dakulang ati, may dakulang tabla, iyo ang original pakasurat kaining ebanghelyo. Sinasabi mo na may sadit na ati sa mata kan kapwa mo, pero ika may dakulang tabla sa mata mo. Iyo po baga ini ang problema sa satuyang mga tao. Madalion po kitang makahiling kan sala kan iba, pero nagbubulag-bulagan kita sa sadiritang kakundian. Sabi ninda, mas pasil da apong magturo nin muro sa ibang tao kisa magduman sa atubangan kan salming, ilingon an sadiri. May apod po kita digdi, kaya lang da inaunabihan sa Bicol translation. In English, you will read it. Jesus says, "You hypocrites." But sabihon kan ipokrito, mapagkunwari, pakitang tao. Sa ngunyan pong panahon, pag sinabihan kang ipokrito, makulog, ano po? Pero for context, ang original meaning po kan ipokrito, hali po yan sa Greek na hypocrites. But sabihon po kaiyan, mga stage actor duman sa ancient Greece. Kaya ito po, ang mga stage actor na ini, nagsusulog ning maskara. For what reason? Dahil kay ito po, aram ta, wala pa man microphone. Dangan ang mga teatro open air, ang mga tukawan hararayo duman sa stage. And so actors have to wear masks. Masks that express different facial expressions, nakasmile, sad face, kung minsan maskarang pandok nin babae, dahil kay ito pong panahon, mayo man actresses, bawalan babae na artist duman sa entablado. Kaidto, puro lang lalaki, actors. Hipokrites an apod sa mga aktor na ini. Asin kita man, nagiging hipokrites, kung nagsasagin-sagin kita, we also wear masks and pretend in front of other people na malinig kita, na maray kita. Ano po, sinasabi ba ni Jesus na dahil na kita magtabang sa ibang tao, total parehas kitang ipokrito? Bako man po. Imbes, ang buot sabihon kan sa tuyang kagurangnan, inuton ngo nang atubangon ang sadiring kakundian, bago ta tinuhon ang ibang tao. We cannot give what we do not have. Asin ani katulong imahen na ginagamit ni Jesus, iyo po ang mga kahoy sa mga bunga. Yaon man ini sa first reading. Sabi digdi, a good tree produces a good fruit. A bad tree produces a bad fruit. Simple. But sabihon po ni Jesus, kung ano daan nagluluwas sa nguso, kung ano ang bunga mo, hali yan digdi sa puso. Han sa tuya pong word choice, how you choose your words, the tone of your voice, kung paano ka magtaram sa kapwa, gabus po yan, hali digdi sa laog. Aram po nindo, sabi kan mga pag-adal, according to studies in neurosciences, kung ang sarong tao daa, pero pirming nagtataram nin maraot, kalimbawa, reklamador, gigibuhon man, pero mareklamo ngo na. Chismoso, paralibak kan ibang tao. Yan da ang mga tao na siring, pinapatuod an sa indang utak. These negative words rewire our brain for negativity. Pag-arog kita kainipirmi, pag pirming negative, may apod po sa tuya. An apod sa tuya, mga negastar.
Pirmi ka na sa nang nega, pirming bad trip, pirming anggot, mayo kang ibang nahihiling sa ibang tao kundi ang maraot sa kasala. You no longer see the good things in others. Pero sabi po kan parehong studies, ang mga tawong pirming nagpapasalamat, sabi kan Salmo, it is good to give you thanks, O Lord. Ang sarong tawo na pano nin gratitude, ang sarong tawo na positibo pirmi ang minaluwas sa nguso, nagiging makusugman ang pagkatawo, lalo na pag naghahampang sa kadipisilan, nagkakaigwanin paglaom sa ibang tao. Arog po kaini ang marhay na Kristiyano, we see hope in other people. Therefore, what Jesus is teaching us in today's gospel is not just spiritually true. It is also biologically true. Sabi kan kagurangnan, from the fullness of the heart, the mouth speaks. Minaluwas ang halik digdi. Kaya kung puro po kalaswaan ang laog kan puso, kung puro pag-judge nin ibang tao, kung puro dagit ang naguubos kan puso, maluwas ta maluwas iyan. Dahil kung ano ang nakakapano digdi, maluwas sa nguso. Kaya nabibisto po kita base sa satuyang pagtaram. Kaya nga ni, pag ang sarong babae liniligawan min sarong lalaki, dangan ipapabisto, masabi ang magurang, day pwedeng picture lang kan lalaking iyan, day pwedeng maistorya ka lang, bit-biton mo digdi, kaipuhan madangog ni siyang magtaram. We have to hear how he speaks. Maray bang magtaram? Baka bastos. Baka paramudahon. Tamang-tama po, ma-Ash Wednesday sa Miyerkules. Igwa po kitang assignment para sa tuya gabos. Ngunya na si Mana, paki-observe po ang mga tataramon na maluwas sa imong ngimot. Pakibilang po kung pirang bisis kang mamuda sa sarong aldaw. Pakibaldisan, pirang libak, pirang chismis ang sasabayan mo per day. Bukod po dyan, bako lang yan ang bibilangon. Ano daw kung tatao pa man kitang magpasalamat? Please count the times that you say thank you to people. Ano daw kung tatao pa man mag-ako kansala? Do you still say sorry? Pakibilang man. Do you still know how to say, I love you to people? I appreciate you. I like what you did. Na hindi nambobola? Pakibilang man po. Dangan, sa pagtapos kan si Mana, iyo po inian sa tuyang evaluation question. Day ko po i-check ang homework nindo, kamo po ni Lord ang ma-check kan homework. Base sa mga tataramon na nagluwas sa satuyang nguso, anong klaseng tao kita? What kind of people are we? What character do we have based on the words that come out of us? Can we call ourselves good Christians? Or at least good people? Sa social media po, usong-usongon yan ang inaapod na cancel culture. Kabisado kan mga millennial, mga Gen Z, Gen Alpha, di pa man nakakataram ang mga Gen Beta. Ang cancel culture po, iyo po iniso mga netizen na madalion mag-call out, madalion magpasupog kan ibang tao isi-screenshot kapati. Ipapasupog ang kapwa kan ginibong sala. Halimbawa, ang mga artista, mga endorser, mga influential na tao, pag nakagibonin sala, screenshot, i-post ta ini, ipasupog ta, canceled na sinda. Daita na sinda susuportaran, daita natutubudan ang produktong pigpapabakal ninda, mayo na sindang pagkakataon na magtalubo bilang tao, canceled ka na. Pakupong arog kaiyan ang mga Katoliko, kitang mga Kristiyano, pirmitang hinihiling ang satuyang kapwa na may kakayahan pang magbago. Kaya nga ni sa satuyang halimbawa, prison ministry, pagyaon kita sa bilangguan, naglilingkod sa mga tugang taduman, we don't look at them inside boxes na ini nakakahon da na pwedeng magbago. Hain ang restorative justice, bakong pinapanibago kita kan kagurangnan, gabus na tao, pwede pang magbago, pwede pang magtalubo.
Kaya dain na po kita magsabay sa kulturang ini. Sabi kan kagurangnan, bago maghusga kan kapwa, husgahan ngo na an sadiri. Asin kung gusto tang mapakaray ang nagluluwas digdi, sa inpo yan mapuon, digdi, sa ugat, sa puso. Kaya tip number 1, ugaliin na siya saton pirmi an puso. Examine your heart always, tanganing mahiling mo na ang sadiring kakulangan. Self-awareness and humility can go a long way. Tip number 2, kung hali digdian gabus, panuon talugod ininin karahayan. Pirming magpangadji, pirming maggibunin karahayan sa kapwa, iyo ang sabi kan second reading, do good things, devote yourself in serving other people. Rayuan ang mga tawong bad influence sa imo. So mga tawong pagkaiba mo, napapamuda ka. So mga tawong pagkaiba ka, nadadamay ka sa mga kakapayan ninda. Tip number 3, maging maingat sa pagtaram. Instead of speaking bad words, endeavor to speak good words. This is a gift. Our speech is gift. Let us speak words of blessing, words of kindness, of appreciation. Makanood kitang magtaram nin marhay sa satuyang kapwa, ti magparasupog-supog. Tuudan kitang mga Pinoy sa mga taga-Asya, na an marhay da ita sinasabi, ugalion tapo na sabihon an marhay. Marhay an gibo mo, marhay ining nahiling ko sa imo. Let us not keep these things to ourselves. Let us learn to affirm and appreciate people. Use our gift of speech properly. Sabi kan sarong pilosopo, si Socrates, bago magtaram, tulong hapot an hihahapot ngo na sa sadiri. Is it true? Number 1. Is it true? Kung bako man totoo, dai na pagsabiha. 2. Is it good? Kung bako man maray, dai mo na ipagtaram. Number 3. Is it useful? Kung mayo man pakinabang, kung daing data, natatakaipuhan itaram. Is it true? Is it good? Is it useful? Kung iyo, by all means, say it, dahil makakatabang iyan. Dear friends, what we say reveals who we are. Lugod maging tunay kitang mga disipulo ni Kristo. As in, mahiling po iyan sa pagtaramta. Lugod pag nadangog kitang nagtataram kita hali sa pagkamuot, sa katutuuhan, bakong utikon, sa pagkaherak sa kapwa, nahihiling na mantanggabus kita nagkakasala, naghihinguwa man kitang magtalubo bilang tao. Gabus po iyan mapuon, digdi. Gabus mapuon sa puso. Tindog po kita. Simbagunta ining tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod Tutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na hihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin na mundagi kan sa Ama, bago kang bos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila man huli kan Espiritu Santo kibirken Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan na sin ilinubong. Asin ka ni katulungal daw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too ka nama. Asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin manggadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo. Kagurang na nasing kagtaon ni bukay. Nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama, asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyan, sa pagpatawad ng mga kasalan,
asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panakon. Amen. Daraan sa tong mga pangangaipo, magdulok kita sa mahal na Diyos na nagpapano kan sa tong puso nin karahayan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, warasan kan Diyos nin dunong asing kusog buot para sa pagiya asing pamahala sa simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanuod kitang magamit kan balaog nin pagtaram sa pag-umaw asin pagpasalamat sa Diyos, asin sa pagranga, asin pagpakusog buot sa statuyang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mamidbidan niya to ang satuyang mga pagkukulang, asin mag-iwas sa paghukom sa kapwa sa saindang mga kakulapusan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mga biyadi, asin mga nagmumundo, magkamit kan Diyos no na kaumayan, kusog asin paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asing katuod, magkamit kan kaugmahan asing katuninungan sa langit non nakahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakirumdum po an sa indong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. Sa espesyal na paagi, rumdumuntaan mga tawong nakulugan ta dahil kan sa tuyang pagtaram, pati ang mga tawong nakakulog sa to dahil kan sa indang tataramon. Langit nun na Ama, ika ang samuyang kusog sa panahon nin katikapuhan, buksi ang samuyang puso sa saimong grasya, asin pasunod kami sa saimong kahadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dari kami idudulog, kundi sa mong pagkaon. Ang bilog na mong buhay, kataligtasan. Ako ang magkagurangnan, iningatan niya niya. Lungkot mabigtan danin kaligtasan para sa samo. Tuktoen kami maghera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga lukha. Ako ang magkagurangnan, iningatan niya ngunyan. Lungkot mabigtan danin kaligtasan para sa samo. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagtatao kan mga idudulot sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga idinulot, huli kan kaludukan kan sa mong paglingkod, namimikbi kami sa imong pagkaherak. Naan iwinaras mong ginikanan nin merito, itugot mong magtao sa mo nin premyo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki, na harayong isiniblag kan kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koro nin angheles, naguumaw kayo kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, panukat sa imo, kamurawayan, sana, sana, sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan, malalanon minarigin, sa ngalan kan kagurangan, sana, sana, sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangan, ipinapamaherta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sa mundo ikaw ang ganun. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco.
kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girum dumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa mong namumutan, gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Magayon ang mga tataramon ni Jesus, gamiton ta ang tataramon niya sa pagpamibi. Ama niya mo dayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadiran mo, mangyarihan mo sa arangay siring sa langit, ang sa mong kakanong saro, aldaw itaon sa ulang niya. Asin patawarin mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aare kami, pagdaraan sa sumo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring mo ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. hali sa karahayan kan sa tung puso, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang. Nawi kami, in katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang nagpapano kan sa tung puso nin karahayan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Gayon ang katapusan, nag-isip na lukod, at pagtuod bayaan, nagpalukan sa imo, Diyos no na kapangyarihan, nag-alangan pangani na ikaw
Luhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Heso Kristo sa muyang tugang, asinang kalayo ning pagkamuot, pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw, liwat sa mo kang banal na paglaom sa kadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawukan, asing kambilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon kan an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa panahon kan kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming pinabasog kaining nakakaligtas na atang, nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing huli kan sakramento man sanang ini, na pinakakan mo sa muya ngunyan, kaugayeng gibuha kaming makihiras sa buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw po sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang parokya. Anatipon niyato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 32,690 pesos and 50 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,359 pesos and 10 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 10,377 pesos and 80 centavos. Para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Sa maabot na Marso 3, Sagkod 5, aldaw nin Lunes, Sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may Paris Office ang mga kalag na buot niyato giromdomon. Sa Marso 5, iyo po ang Miyerkules di Ceniza o Ash Wednesday. Iniimbitaran po ang gabos na mag-atinder kan mga misa sa mga oras na 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 p.m. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Ikatulong tawag po para sa 5 tugang po niyato na oordinahan. Enot, iyo po si Reverendo Mark Austin Bilardo Tuason, kan Quasay Parish of St. John, kan Batang Ligao City. Siya po oordinahan bilang pade sa Marso 25 sa St. Stephen Proto-Martyr, Ligao City. May 4 man po na seminarista na oordinahan bilang diakono sa Abril 17. Yan po sa Albay Cathedral sa Crescent Mass. Si Seminarian John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation, Piuduran Albay. Si Seminarian Jomar Calbanias, kan Pantaw Libon Albay. Si Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelio, kan Our Lady of Guadalupe Paris, Lidong Polangi Albay. Asin si Seminarian Hil Lola Odiver Jr., kan Our Lady of Assumption Paris, Ginubatan Albay. Kung midbid po nindo ang 5 ini, asin may aram po kamong mga kaulangan sa ordinasyon. Ninda, dai po magduwa-duwa na ipaisi
sa opisina kan sa tong parokya. Asin, maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Mga anonymous, 15,000 pesos, 6,000 pesos, 1,400 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, 500 pesos, 300 pesos. From GCash, 13,864 pesos and 72 centavos. Asin sa MGM, 1,000 pesos. Diyos, mabalos po. Salamat man po sa indong gabos sa aktibong pagpartisipar ngunya na banggi. Salamat sa mga lingkod kan altar sa tuyang online community. Pagirumdum po na sa Miyerkules is Ash Wednesday. Lambang misa, magkakaigwapunin pagbugtak kan abo, 6:45 in the morning, 12:15 at noon, and 5:30 in the afternoon. Iyo po ini ang sinyal kan pagpuon kan 40-day preparation ta for Holy Week. So, ini pong abo sa satuyang angog, tanda kan satuyang commitment na buotang para romon ang pagpangadji, ang pagbagong buhay, ang pagtao sa kapwa, ang pag-ayuno asin abstinence. Lugod makatabang po sa tuya ining maabot na mga aldaw kan Kwaresma. Don't forget your assignment. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ihiras ang karahayan sa kapwa. Salamat sa Diyos.